Bien-aimés frères et sœurs, nous nous tenons devant une nouvelle aube. Aujourd'hui, la prière nous conduit dans la présence de Dieu à travers le puissant psaume 71, un psaume qui porte le poids d'une foi mûrie, d'un cœur qui a déjà traversé des jours difficiles, mais qui demeure ferme, regardant vers le Seigneur comme refuge, soutien et sécurité. Le psaume 71 est écrit de telle manière que le cœur court vers le Seigneur comme vers un refuge. Et c'est ainsi que cette prière commence, avec l'âme qui se recueille dans la présence de Dieu, laissant derrière elle le poids, la peur, la tension et toute inquiétude qui tente de voler la paix. Dans les commentaires, laissez votre nom et le nom de ceux qui ont besoin de la protection, du soin et du soutien de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, abonnez-vous maintenant pour continuer à prier chaque jour et rester fortifié dans la présence du Seigneur. Maintenant, ouvrez votre cœur avec sincérité. Déposez devant le Seigneur tout ce qui vous sert, tout ce qui demande du soin, tout ce qui a besoin de force. Ceci est une prière pour ceux qui désirent être gardés, renouvelés et soutenus par le Dieu qui demeure fidèle à chaque étape de la vie. Restez jusqu'à la fin et priez avec foi, car le Seigneur demeure un refuge sûr pour tout cœur qui se déverse devant lui. Dieu puissant, je me tiens à l'aube devant toi, l'âme recueillie dans ton soin. Ta main ne faillit pas, ton soin ne se distrait pas, ta protection n'arrive jamais en retard. Quand l'âme court fatiguée, quand la poitrine se serre, quand l'esprit se voit entouré d'ombre, ton nom se dresse comme un refuge véritable, un lieu de repos, une muraille vivante, une maison sûre. Le psaume 71, verset 1, est écrit « En toi, Seigneur, je me réfugie ». Jadesh, c'est cette parole qui soutient cette prière, c'est ce refuge que le cœur cherche maintenant. C'est dans cette sécurité que la vie se recueille sans crainte de tomber. Père, ta présence ferme des portes que les yeux n'ont même pas encore vues. Ton pouvoir réduit au silence les voix chargées de malveillance. Ta lumière traverse l'invisible, brise le poids de l'atmosphère, annule toute flèche lancée dans l'obscurité, coupe toute intention maligne avant qu'elle n'atteigne sa cible. Aucun piège ne résiste au toucher de ton autorité. Aucune œuvre élevée en secret ne demeure debout devant ta justice. Ton soin entoure chaque pas, garde chaque espace, couvre l'esprit, préserve le corps, protège la maison, affermit le cœur. En toi se trouve le refuge qui ne se fissure pas, la forteresse qui ne cède pas, la paix qui ne s'effondre pas. Quand la nuit semble plus longue, ta fidélité reste allumée, comme une flamme que personne n'éteint. Ta défense atteint ce qui était caché, touche ce qui a été blessé, guérit ce qui s'est brisé en silence. Ton soin ne reste pas à la surface, il va en profondeur, visite les pensées, apaise la poitrine, dissipe l'oppression, enlève le poids qui écrasait intérieurement. Mon Dieu, garde cette vie de toute malveillance visible et invisible. Garde-la des paroles et des regards chargés d'envie, des intentions marquées par la cruauté, des chemins préparés pour blesser, des rencontres qui drainent la paix, des environnements où la présence du mal tente de se répandre. Répands sur ce parcours ta protection droite, forte et constante. Entoure avec ta faveur comme d'un mur sacré. Élève au-dessus de cette tête l'ombre de tes ailes. Fais de ce cœur un lieu visité par ta paix. Fais de cette maison un territoire couvert par ta présence. Fais de cet esprit un champ pur, libéré du poids qui trouble, libéré de l'oppression de l'angoisse, libéré de toute suggestion sombre qui tente d'affaiblir la confiance. Seigneur, ta voix a le pouvoir d'interrompre le chaos. Ta parole impose des limites au mal. Ton nom brise les chaînes anciennes, défait les liens pesants, enlève les marques laissées par des jours difficiles, visite les mémoires blessées et apporte un véritable soulagement. Le cœur ne court pas vers n'importe quel refuge, il court vers toi. La poitrine ne se rend pas à la peur, elle s'incline devant ta grandeur. L'âme ne cherche pas du secours dans des promesses vides, elle se cache dans ta fidélité. En toi, la vie respire mieux. En toi, le chemin redevient clair. Père bien-aimé, couvre cette matinée. Demeure sur chaque entrée et chaque sortie.
Scelle les pensées avec ta paix. Lave par ta miséricorde toute trace d'affliction accumulée. Touche le cœur qui est arrivé blessé, fatigué, méfiant, abattu par tant de pression. Ta présence sait restaurer sans blesser davantage. Ta bonté sait recueillir ce qui a failli s'effondrer. Ta compassion sait traiter ce que personne n'a remarqué. Ta main sait relever sans humilier, guérir sans exposer, fortifier sans endurcir. C'est de ce soin sacré que cette vie a besoin. C'est de cette protection ferme que la poitrine nécessite. C'est de cette sécurité venue d'en haut que l'âme est assoiffée. Seigneur, entre là où il y a eu tourment et répand ta paix, entre là où il y a eu un poids spirituel et fait prévaloir ta puissance, toute obscurité recule quand ta lumière occupe la place. Tout plan de destruction tombe à terre quand ta main décide de garder. Ton nom est une tour forte, un bouclier pur, un refuge qui soutient même dans les jours les plus durs. Celui qui se réfugie en toi trouve un véritable repos, une véritable protection, une véritable sécurité. Dieu fidèle, affermis cette vie dans ton refuge de telle manière que le cœur n'accepte plus de vivre exposé à la peur. Fais naître une confiance mûre, forte et profonde, de celle qui demeure même lorsque le vent souffle avec force. Répands un courage paisible, une foi vivante, une paix solide. Que ta présence enveloppe chaque détail d'un soin si réel que toute anxiété perde sa place. Que ta main repose sur ce cœur avec une telle force que toute menace devienne petite face à ta grandeur. Reçois cette vie dans ton refuge sacré. Ferme les brèches, garde les affections, protège les rêves, préserve l'espérance, délivre de tout mal, de toute intention cruelle, de tout poids lancé pour blesser. Ta protection suffit, ta présence suffit. Ton soin suffit, et de ton refuge sacré s'élève un cri plus profond, plus ferme, plus tranchant, un cri de délivrance, de sauvetage puissant, face aux mains perverses qui cherchent à serrer, emprisonner, étouffer, blesser et écraser. Le psaume 71, verset 4 est écrit « Délivre-moi mon Dieu des mains du méchant ». C'est avec cette supplication ardente dans la poitrine que cette prière continue devant toi, Dieu fort, juge juste, Seigneur qui voit chaque piège avant qu'il ne se referme, qui entre sur le champ de bataille et change le cours de ce qui semblait prêt à détruire. Père, arrache cette vie des mauvaises mains, retire de la portée du mal ce qui t'appartient. Brise l'emprise de toute personne cruelle, de toute proximité chargée de poison, de tout lien tissé par le mensonge, de toute parole manipulatrice. Ta main est plus forte, ta justice est plus élevée. Ta voix a plus de poids que toute menace. Quand le Seigneur prend la défense, la force de l'ennemi s'effondre, l'arrogance perd son appui, la malice perd sa direction, le plan pervers tombe sans honneur devant ta sainteté. La délivrance qui vient de toi n'arrive pas à moitié. Ton secours va jusqu'au fond, atteint le point exact de la douleur, touche la zone blessée, brise la prison cachée, enlève l'oppression ancienne, démonte le filet lancé en secret. Il y a des mains humaines qui tentent de contrôler ce que seule ta présence peut garder. Il y a des paroles lancées pour fatiguer le cœur, pour voler la paix, pour provoquer la peur, pour semer la confusion. Pourtant, au-dessus de toute voix chargée de cruauté, demeure ton ordre souverain, demeure ton verdict juste, demeure ton pouvoir invincible. Tu coupes les cordes, tu défais les nœuds, tu ouvres une issue là où le mal jurait avoir tout fermé. Mon Dieu, élève ton bras puissant contre toute main impie étendue sur cette vie. Main qui blesse, main qui accuse, main qui poursuit, main qui pousse vers l'abîme, qui agit avec une intention obscure, qui s'approche avec fausseté, qui offre une paix empoisonnée. Ton pouvoir traverse chaque couche de tromperie. Ton feu saint consume le mal à la racine. Ta protection se place entre cette vie et le danger comme un bouclier vivant, comme une épée levée, comme une muraille ardente, comme une sentinelle qui ne sommeille jamais. Entre dans ce combat avec ton autorité. Prends la tête de cette bataille, marche sur chaque piège dressé en silence, brise la chaîne du mal, interromps la route de la perversité, fais tomber à terre toute embuscade préparée dans l'ombre. Cette vie appartient à ton soin. Aucun pervers n'a de droit sur ce que tu as séparé. Aucune méchanceté n'a l'autorisation de prévaloir sur celui qui se cache en ton nom. Ta justice soutient et garde.
Ton pouvoir visite même les coins les plus fatigués de l'âme et redonne un esprit vivant. Le cœur abattu reçoit du courage. L'âme épuisée reçoit une force nouvelle. Ta délivrance brise même ce qui se répétait depuis longtemps. Ton agir met fin au cycle pesant. Ton toucher saint efface les marques laissées par des mains dures, par des environnements malades, par des relations chargées de cruauté. Ton soin rend la dignité au cœur blessé. Ton pouvoir ramène le courage volé par des jours difficiles. Aidant fait que cette vie traverse cette bataille sans être engloutie par la cruauté de qui que ce soit. Que ton nom devienne terreur pour le mal et repos profond pour le cœur qui crie vers toi. Que toute oppression venant des mains de l'ennemi se défasse maintenant sous ton autorité. Que toute tentative de prison émotionnelle, spirituelle et mentale soit brisée par le poids de ta gloire. Tiens fermement ma vie dans tes mains et retire pour toujours des mains perverses ce qu'ils ont tenté de détruire. Conduis vers un lieu de sécurité réelle, de paix solide, de dignité restaurée, de liberté protégée. Ta main sauve avec puissance, ta main soutient avec tendresse, ta main combat sans faillir, ta main ferme le chemin de la destruction et ouvre celui de la stabilité, de l'honneur, de la paix et de la protection vivante. Et tandis que le mal tente d'atteindre, ton pouvoir se lève, ta justice répond, ton nom résonne comme un verdict final sur toute attaque élevée contre cette vie. Le verset 10 dit « Ceux qui cherchent à m'ôter la vie parlent contre moi. Ta parole connaît ce poids, connaît le poison caché dans certaines voies, connaît la méchanceté qui sourit au dehors, mais désire la ruine au dedans, connaît la douleur d'être pris pour cible sans avoir blessé, d'être entouré de paroles déformées, d'être observé par des regards chargés d'amertume. Rien de tout cela ne passe devant toi sans réponse. Ton regard atteint chaque intention, ton jugement visite chaque mensonge, ta main protège avec force celui qui se réfugie dans ta fidélité. Tu connais le poids d'être poursuivi sans raison, d'être jugé sans vérité, d'être attaqué sans avertissement, d'être entouré de personnes qui ne supportent pas la lumière que tu as placée sur une vie. Et pourtant, ton pouvoir demeure plus grand que tout encerclement, plus grand que toute campagne de destruction, plus grand que tout plan mu par l'envie. Père, protège le cœur afin que la méchanceté des autres n'éteigne pas la douceur de la foi, n'endurcisse pas l'âme, ne transforme pas la poitrine en un champ sec. Garde l'intérieur par ton soin, par ta paix, par ta force droite. Quand la persécution s'intensifie, affermis les pensées. Quand l'envie se déplace autour, couvre de discernement. Quand surgissent des attaques déguisées en conseils, en amitié, en éloges ou en intérêt, fais que ta lumière sépare clairement le vrai du faux. Délivre de tomber dans une fatigue obscure, délivre d'absorber le poids de ces voix, délivre de porter des blessures ouvertes sans consolation. Ton esprit sait soutenir sans endurcir. Ta présence sait fortifier sans enlever la sensibilité. Ta main sait guérir sans laisser l'amertume dominer. Aucune envie ne triomphe de la bénédiction placée par toi. Aucune persécution ne peut atteindre le cœur de la promesse soutenue par ta fidélité. Tu connais le nom, le visage, l'histoire, la limite, la larme retenue, la nuit mal dormie, la pression accumulée, la douleur de voir le mal grandir autour, et même face à tout cela, tu demeures bouclier, juge et défense. Père bien-aimé, donne-moi une paix courageuse, de celle qui ne se courbe pas devant les regards de reproche, devant la malice déguisée, devant les attaques répétées de ceux que dérange la faveur répandue par tes mains. Donne une fermeté pure, sans désespoir, sans confusion, sans élan précipité. Donne la sagesse de se taire au bon moment et de parler au bon moment. Donne la sérénité pour ne pas se perdre au milieu du bruit. Donne la force d'avancer sans devenir prisonnier de ce que les autres pensent, disent ou projettent. Ton soin vaut plus que toute approbation. Ta protection pèse plus que toute menace. Ta voix vaut plus que toute accusation. Seigneur, la persécution cachée, l'envie nourrie en silence, la méchanceté entretenue dans le cœur de quelqu'un, tout cela devient petit face à ta grandeur. Ta présence ne fait pas que protéger, elle élève aussi au moment juste, honore au moment juste, révèle au moment juste. Aucune flèche lancée dans l'obscurité ne dépasse la limite que tu imposes. Prends cette vie,
et couvre-la d'une protection si forte, si claire, si constante, que même au milieu de la pression, le cœur reste debout, les pas demeurent fermes, et l'âme continue de savoir, avec certitude, que tu combats, gardes, réponds, et fais prévaloir ta justice sur toute envie et toute persécution dressée contre cette vie. Visite ce lieu blessé avec ta vérité. Entre là où la déception est tombée comme un poids sur le cœur, touche le point exact où la confiance a été frappée. Lave par ta miséricorde, la trace laissée par celui qui a été proche et a choisi de blesser. Ta présence va plus profond que cette blessure. Ta main atteint le centre de la poitrine et soutient ce qui a presque cédé. Ta bonté recueille chaque morceau dispersé. Ta justice embrasse cette histoire sans confusion, sans retard, sans négligence. Pose ta main sur chaque zone vulnérable de cette vie. Garde les sentiments, garde les conversations, garde les projets, garde ce qui est encore en formation. Préserve de l'accès mauvais, de l'écoute mauvaise, de la compagnie mauvaise. Donne la paix pour s'éloigner de ce qui blesse. Donne la sérénité pour garder distance de ce qui menace la santé du cœur. Seigneur, après tant de poids traversés, après tant de pressions supportées, après tant de blessures qui ont tenté de voler la lumière des jours, le cœur reste devant toi, maintenant assoiffé de miracles, assoiffé de réponses vivantes, assoiffé de ta main touchant la douleur et transformant ce qui semblait sec en un champ visité par ta bonté. Le psaume 77, verset 14 est écrit « Tu es le Dieu qui accomplit des miracles. Tu accomplis des miracles. Tu touches encore l'impossible avec autorité. Tu entres encore dans des réalités brisées et fais naître la beauté là où la souffrance voulait ne laisser que fatigue. Entre avec ta gloire dans les endroits les plus étroits de cette vie. Entre là où l'âme a déjà supporté plus qu'elle ne pouvait expliquer, là où la poitrine a appris à pleurer en silence, là où l'usure accumulée a pesé sur le corps, sur l'esprit, sur les pensées, sur l'espérance. Ta voix change la direction des jours. Ta main atteint ce qui est resté trop profond, trop caché, trop fatigué. Le cœur te cherche comme celui qui sait qu'il y a encore guérison, encore réponse, encore consolation véritable, encore un recommencement préparé par toi. Transforme cette douleur en bénédiction vivante. Touche cette phase difficile de ta main et fais naître un témoignage pur, fort, beau à entendre, beau à vivre. Ce qui a blessé à l'intérieur ne sera pas le centre de l'histoire pour toujours. Ce qui a écrasé la poitrine ne restera pas au-dessus de ta promesse. Ce qui a tenté d'affaiblir le chemin n'aura pas le dernier mot. Ta main sait tirer la force de la faiblesse, sait faire surgir l'honneur de l'humiliation, sait apporter la paix là où tout a été secoué, sait remplir de vie ce qui semblait vide depuis si longtemps. Répands sur cette vie des bénédictions qui apportent le repos, des bénédictions qui apportent la guérison, des bénédictions qui apportent la stabilité du cœur, qui apportent la joie, qui apportent la réconciliation avec les jours. Que la souffrance déjà traversée devienne un sol fertile pour que ta grâce fleurisse avec encore plus de force. Que le cœur regarde en arrière et reconnaisse la douleur passée, mais qu'il regarde vers toi et voit la main qui a soutenu, la voix qui a appelé, le soin qui a gardé, l'amour qui n'a jamais lâché un seul instant. Père bien-aimé, cette prière s'élève vers toi avec une confiance vivante, croyant en ton agir beau, fort et réel. Ton miracle et ta bénédiction ne sont pas des promesses vides. Ta présence touche déjà cet instant avec tendresse et puissance. Alors déverse d'en haut ce que toi seul peux déverser. Fais de cette saison marquée par l'affliction un lieu de visitation profonde. Fais de cette douleur un témoignage de soin. Fais de ce cœur un jardin arrosé par ta miséricorde, par ta paix, par ta fidélité, par ta main merveilleuse qui transforme les larmes en consolation, la blessure en guérison, le poids en repos, et les jours difficiles en chemin visités par ta bénédiction vivante. Seigneur, maintenant le cœur entre dans un temps plus élevé, plus clair, plus beau devant toi. Après des jours lourds, la poitrine respire de nouveau avec soulagement et reçoit ce mouvement comme un don venu du ciel. La dignité revient à sa place, la paix occupe les espaces, l'âme se relève avec fermeté et retrouve la joie d'avancer. Père bien-aimé,
Répand un temps de conquête pure, mûre, pleine de sens. Ouvre des chemins marqués par la faveur, la sérénité et la lumière. Touche chaque domaine de la vie par ton soin et fais naître un nouveau rythme, une nouvelle disposition, une nouvelle manière de marcher. Le cœur ne porte plus le poids d'avant. Maintenant, il avance avec légèreté, sécurité et espérance vivante. Place sur ma vie un signe visible de ton amour. Que les jours apportent des réponses, que les pas trouvent une direction, que la routine retrouve de la joie, que les rêves reprennent souffle. Ta présence transforme l'intérieur et l'extérieur, apportant ordre, courage et repos. Tout commence à fleurir avec plus de vérité lorsque ton toucher repose sur une histoire. Mon Dieu, relève le visage abattu et affermis les pas avec douceur et force. Répands une posture renouvelée, de celles qui naissent d'un intérieur guéri et d'une âme fortifiée. Que la fatigue qui dominait les pensées s'en aille et qu'entre un courage paisible. Que l'ancienne oppression s'efface et qu'entre une paix solide. Que le poids accumulé disparaisse et qu'entre une disposition vivante pour des jours meilleurs. Visite aussi l'endroit où subsistait encore la peur de recevoir le bien. Touche cette part plus sensible et enseigne au cœur à accueillir le bon sans étrangeté, à recevoir la joie sans culpabilité, à vivre ce nouveau temps avec gratitude. Il y a de la beauté dans ton agir, il y a de la délicatesse dans la manière dont tu relèves, il y a de la profondeur dans la façon dont tu restaures. Tout en toi conduit à une vie plus entière, plus lumineuse, plus stable intérieurement. Libère de belles rencontres, des portes justes, des nouvelles qui apportent le sourire, des chemins qui apportent la paix. Répands le contentement sur la maison, la clarté sur les décisions, la douceur sur les jours. Fais revenir la couleur, le plaisir et le sens dans la vie. Ce qui était fatigué reçoit une force fraîche pour fleurir. Père, ce temps porte en lui beauté, solidité et fruits. Chaque pas peut être vécu avec plus de confiance, chaque matin peut naître avec plus d'élan, chaque choix peut être guidé par ta main. Le cœur se présente devant toi, prêt à vivre cette saison avec maturité, joie et paix. Il y a un nouveau parfum sur les jours, une nouvelle vigueur à l'intérieur, une certitude qui grandit en silence. Le Seigneur orne cette histoire de soins, de bonté et de dignité. Relève ce cœur avec foi et courage. Remets de la lumière dans le regard, de la paix dans la poitrine, de la vigueur dans les pas. Après tant de jours exigeant de la force en silence, vient ce temps de respirer avec plus de légèreté et d'avancer avec l'âme soutenue par ta présence. Il y a un toucher de ta part qui change la posture, rend la dignité et fait passer l'intérieur de l'abattement à un lieu de stabilité, de clarté et de sérénité. Père bien-aimé, relève le visage de cette vie sans précipitation ni poids. Efface la marque de l'usure profonde et répands un nouvel élan, plus mûr, plus pur, plus vivant. Que le cœur se reconnaisse à nouveau gardé, visité par le ciel, entouré de soins. Que chaque matin naisse avec une disposition renouvelée et que chaque pas porte la force douce qui vient de ton amour. Là où il y avait fatigue accumulée, fais jaillir le souffle. Là où la marche s'est ralentie, insuffle du courage. Là où l'intérieur s'était trop refermé, ouvre un espace pour une joie stable. Dieu fidèle fortifie l'âme au plus profond. Pas seulement à l'extérieur, pas seulement dans le sourire, pas seulement dans l'apparence des jours, mais au centre des émotions, dans la pensée, dans le courage de continuer, dans la capacité de regarder en avant avec confiance. Répands un soutien si réel que la manière de vivre elle-même change. Qu'il y ait plus de paix pour décider, plus de sécurité pour avancer, plus de repos pour exister, plus de joie pour construire ce qui est encore en train de fleurir. Mon Dieu, dépose sur cette vie une posture belle, de celles qui naissent de l'intérieur et deviennent visibles sans effort. Une posture de celui qui a été soigné, de celui qui a été restauré, de celui qui n'a plus besoin de marcher courbé sous d'anciens poids. Affermis les épaules, apaise l'esprit, fortifie l'élan, ordonne l'intérieur, fait que le cœur avance entier, sans dureté, sans précipitation, sans confusion. Répand une fermeté douce, un courage stable, une paix qui soutient même les jours ordinaires et remplit la routine de sens. Que le miroir ne renvoie plus seulement des traits fatigués, mais des signes de ton soin.
que le visage révèle la tranquillité, que les yeux portent une lumière, que la présence transmette la vie. Il y a une force magnifique lorsque tu touches l'intérieur et rends à l'être humain la conscience de sa propre dignité. Il y a une beauté sainte lorsque l'abattement recule et qu'apparaît une nouvelle disposition à vivre, rêver, sourire et recevoir avec gratitude le bien qui vient d'en haut. Seigneur, fortifie aussi la part qui restait sensible, apprenant à marcher de nouveau avec assurance. Donne stabilité émotionnelle, clarté dans les pensées, douceur dans les réponses, constance dans le cœur, que l'équilibre ne manque pas, que la paix ne manque pas. Que la confiance ne manque pas pour vivre ce nouveau moment avec maturité et contentement. Touche les projets, la maison, les affections, les chemins qui s'ouvrent. Fais que tout prenne un rythme plus léger, un parfum plus beau, une lumière plus nette. Cette vie n'a pas été faite pour rester abattue. Ton soin appelle vers le haut, ton amour relève, ta présence fortifie, ta bonté redonne de la valeur à ce qui semblait oublié au fond du cœur. Alors, répands maintenant ce renouveau fort et paisible, que le visage reste relevé par la paix qui vient de toi, que l'âme demeure fortifiée par ton souffle, que les jours avancent avec plus de lumière, plus de fermeté, plus de joie et plus de confiance, tandis que le cœur marche devant toi avec une dignité restaurée, un élan vivant et une beauté intérieure que seul ton toucher peut former. Très haut, répands sur cette vie la douceur de ta présence dans les jours ordinaires. Visite le matin simple, le pas pressé, le travail silencieux, l'heure du repos. Fais que le ciel touche la terre avec délicatesse et transforme la routine en un lieu de rencontre avec toi. Dans la hâte, sème le calme. Dans le cœur dispersé, allume la tendresse. Sur ce qui semblait ordinaire, répands un charme sacré. Père bien-aimé, fais que ton soin soit perçu dans les détails. Dans l'ouverture de la fenêtre, dans le repas sur la table, dans le chemin de chaque engagement, dans le son paisible à l'intérieur de la maison, dans l'instant où l'âme respire plus profondément. Donne la sensibilité pour reconnaître le toucher du ciel dans les petites choses, là même où tant de beauté passe souvent inaperçue. Que la vie apprenne à remarquer ta tendresse sans bruit, sans excès, sans précipitation. Rends léger ce qui était devenu lourd seulement par l'accumulation des jours. Mets de la douceur dans les heures pressées, de la grâce dans les tâches, de la paix entre une activité et l'autre, du soulagement au cœur de la routine. Que cette vie quotidienne cesse d'être une simple succession et commence à porter du sens, de la présence, de la chaleur et de la beauté. Ton amour s'est entré dans l'ordinaire et tout revêtir de douceur, de dignité et d'une joie rare qui mûrit en silence. Enseigne à l'âme à marcher près de toi dans les moments simples, dans le soin de la maison, dans le travail de chaque jour, dans la pause brève, dans le verre d'eau, dans le regard levé vers le ciel, dans la conversation silencieuse du cœur. Fais naître ce lien beau, constant, vivant, sans rigidité ni distance. Qu'il y ait du plaisir à sentir ta proximité au milieu de la vie réelle, là où les jours se déroulent vraiment, avec leurs tâches, leurs rythmes et leurs petits instants de beauté. Mon Dieu, dépose un parfum de paix sur le quotidien. Fais que la routine perde sa lourdeur sèche et gagne en douceur. Répands du charme sur les minutes les plus simples. Touche l'ordinaire de ton souffle et rend tout plus lumineux à l'intérieur. Que le cœur trouve une joie paisible à se lever, à arranger, à marcher, à servir, à se reposer, à vivre. Il y a un réconfort profond lorsque ta présence visite même les espaces les plus discrets de l'existence et fait naître la gratitude sans effort. Seigneur, que cette vie ne te perçoive pas seulement dans les jours marquants, mais aussi dans le pain partagé, dans le silence de l'après-midi, dans la lumière du matin, dans le soin reçu, dans la force pour continuer, dans la paix qui repose sans bruit. Que chaque part du quotidien soit touchée par cette douceur sacrée. Ainsi la vie devient plus belle, l'âme s'affermit avec légèreté, et le cœur avance devant toi, réchauffé par une présence réelle, délicate et constante qui transforme les jours ordinaires en lieux remplis de ciel. Amène ce cœur dans un lieu plus profond, devant ta présence, un lieu où le bruit perd sa force, où la hâte se dissout, où l'esprit ralentit et où l'intérieur trouve enfin le repos.
Il y a des jours où tout devient trop plein à l'intérieur, les pensées qui courent, les émotions mêlées, la fatigue répandue dans chaque recoin du cœur. Alors viens avec ton toucher doux et sain, rassemble ce qui est dispersé, apaise ce qui s'est agité, pose de la tendresse sur ce qui était devenu rugueux, répand de la sérénité sur ce qui était chargé. À tes pieds, l'intérieur n'a pas besoin de prouver quoi que ce soit, n'a pas besoin de se défendre, n'a pas besoin de cacher sa fragilité. À tes pieds, il suffit de demeurer, de respirer et de laisser ta présence faire le silence là où il n'y avait que trop plein. Apprends-moi à te trouver dans ce recueillement beau, dans cet espace sacré où l'âme ne court pas après beaucoup de mots, mais se rend simplement au réconfort de ta présence. Le cœur ne parvient pas toujours à organiser tout ce qu'il ressent. La bouche ne sait pas toujours dire ce qui se passe à l'intérieur. Mais toi, tu comprends même ce qui n'a pas encore de nom. Tu visites la part la plus sensible avec délicatesse. Tu touches la mémoire fatiguée, sans blesser. Tu entres dans la pensée agitée et tu y déposes la paix, l'ordre, le repos, la lumière. Ta présence n'envahit pas avec poids, elle se pose avec douceur. Elle ne serre pas, elle soulage, elle ne trouble pas, elle éclaire. Et dans ce lieu si calme, si pur, si rempli de ciel, le cœur apprend de nouveau à respirer sans peur. Seigneur, il y a une beauté rare à être devant toi sans hâte, sans discours préparé, sans effort pour paraître fort. Il y a une guérison profonde lorsque le cœur se place simplement devant ton amour et laisse ta bonté agir librement. Reçois donc ce silence comme une prière vivante. Reçois cette respiration plus profonde comme un cri. Reçois ce repos recherché comme un abandon sincère. Ton regard atteint des couches que personne ne touche. Tu sais où demeure la fatigue la plus ancienne, où la pensée s'épuise avant même que le jour commence, où l'émotion s'est retirée pour ne pas déborder. Visite ces lieux avec douceur. Fais descendre ton soin sur eux comme une pluie légère sur une terre asséchée, apportant fraîcheur, douceur et paix. Mon Dieu, laisse cette vie se rendre à la paix qui vient de toi. Fais que l'intérieur perde le goût de l'agitation constante et apprenne à aimer cet état sacré de repos. Donne du plaisir dans le silence qui rapproche du ciel. Donne de la joie dans ce recueillement qui renouvelle l'intérieur. Donne la sensibilité de percevoir ta présence, même quand il n'y a pas de mots, même quand le jour n'a pas encore apporté de réponse, même quand il n'y a que ce désir profond de demeurer près de toi. À tes pieds, le cœur trouve la dignité de ressentir, l'espace pour respirer, un refuge pour demeurer, la guérison pour continuer. À tes pieds, tout ralentit et retrouve sa place. À tes pieds naît une paix si belle, si profonde, si vraie, que l'âme avance en portant en elle la marque douce de ta paix. Le psaume 71 porte la force d'une foi qui a déjà traversé beaucoup. Il ne sonne pas comme la voix de quelqu'un qui vient à peine de découvrir la présence du Seigneur, ni comme un cri né seulement d'un moment de détresse. Il porte le poids sacré d'un long chemin. Il y a du temps dans ce psaume. Il y a des marques de vie. Il y a de la mémoire, il y a des fatigues surmontées, des saisons traversées, des jours qui ont laissé des traces, et au milieu de tout cela demeure une certitude qui ne se brise pas. Le Seigneur reste un refuge. Peut-être est-ce cela qui rend ce psaume si précieux. Il ne présente pas une confiance hâtive, émotive, construite seulement sur un instant beau. Ce qui apparaît ici est une confiance mûrie, de celles qui naissent lorsque l'âme a déjà vu la fidélité de Dieu plus d'une fois. Le cœur ne parle pas à partir de la théorie, il parle à partir de l'expérience. Il parle comme quelqu'un qui a déjà eu besoin de secours, qui a déjà connu la délivrance, qui a déjà été soutenu en silence, et qui maintenant se tourne de nouveau vers le ciel avec la révérence de celui qui sait où il a trouvé un sol ferme lorsque tout semblait instable autour. Dans le psaume 71, la présence du Seigneur n'apparaît pas comme un simple détail spirituel. Elle apparaît comme une nécessité vitale.
Le psalmiste ne parle pas à Dieu comme quelqu'un qui cherche seulement un réconfort rapide. Il parle avec l'intensité de celui qui reconnaît que sans ce soin, la vie perd sa stabilité. Il y a dans ce texte une dépendance profonde, mais non pas une dépendance enfantine ou fragile au mauvais sens. C'est la dépendance mûre de celui qui a compris que la véritable sécurité ne naît pas de la force humaine, ni de la capacité à contrôler l'avenir, ni de l'illusion d'autonomie. La sécurité naît du fait d'être gardé entre les bonnes mains. Un autre trait marquant de ce psaume est la manière dont il traite le temps. On y trouve la conscience d'une histoire accompagnée par Dieu. Ce n'est pas seulement le cri d'un jour difficile. C'est le témoignage de quelqu'un qui regarde en arrière et perçoit que le soin divin le soutenait déjà depuis le début. Cette perception change tout. Lorsque l'âme reconnaît qu'elle a été portée tout au long du chemin, le souvenir cesse d'être seulement mémoire et devient fondement. Le passé, déjà visité par la fidélité du Seigneur, fortifie le présent. Ce qui a été gardé hier nourrit l'espérance d'aujourd'hui. Le cœur commence à dire, même en silence, « Celui qui m'a soutenu jusqu'ici continuera d'être mon refuge ». Il est aussi frappant de voir comment ce psaume unit faiblesse et fermeté sans contradiction. Le cœur montre qu'il a besoin d'aide, tout en révélant une conviction. C'est un point très fort. La foi mûre n'est pas bruyante. Elle n'a pas besoin de paraître grandiose en permanence. Bien souvent, elle s'exprime ainsi. Une âme fatiguée mais confiante. Une vie qui connaît ses limites, mais qui lève encore les yeux. Un cœur qui ressent le poids du chemin, mais qui ne lâche pas la main du Seigneur. Le psaume 71 est beau, parce qu'il montre qu'il est possible de ressentir la pression des jours, et malgré cela, de rester ferme en celui qui soutient. Il y a dans ce psaume quelque chose de profondément consolant pour ceux qui traversent des saisons plus silencieuses. Il montre que le Seigneur n'abandonne pas les étapes de la vie où le corps se fatigue davantage, où l'âme porte déjà de nombreuses mémoires, où certaines batailles font moins de bruit mais laissent plus de profondeur. Le Dieu du psaume 71 n'aime pas seulement la jeunesse des commencements. Il aime toute l'histoire. Il accompagne le développement, soutient le parcours, garde l'intérieur au fil des années et demeure un appui lorsque le cœur a besoin d'une force renouvelée. Cette vérité apporte du repos, elle apporte de la dignité, elle apporte la paix. Elle donne la certitude qu'aucune saison de la vie n'est privée de la visitation de la fidélité divine. Lire ce psaume, c'est être rappelé que le refuge du Seigneur ne vieillit pas, ne s'affaiblit pas, ne s'use pas. Sa fidélité ne se limite pas aux premières réponses reçues autrefois. Elle continue, elle accompagne, elle traverse les décennies de l'âme. Et lorsque cela descend profondément, la dévotion prend un autre poids. Ce n'est plus seulement une émotion religieuse, cela devient une conscience profonde d'appartenance. Cela devient la reconnaissance que toute la vie peut être déposée devant Dieu et pas seulement les moments de plus grande détresse. Au final, le psaume 71 laisse une impression très belle, celle d'une âme qui demeure debout, non pas parce qu'elle a maîtrisé toutes ses peurs, ni parce qu'elle a tout vaincu par elle-même, mais parce qu'elle a appris où se cacher. C'est un psaume de persévérance, de mémoire, de confiance mûrie, de quelqu'un qui a déjà traversé les années, mais qui trouve encore dans le Seigneur le même lieu de sécurité. Et c'est peut-être l'une des formes les plus profondes de la foi, arriver à tant d'étapes de la vie et continuer à dire de tout son cœur que le refuge reste le même, que le rocher demeure ferme et que la main qui a soutenu